Ndikulandireni ku gawo lina program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV, ndipo program yathu ya lero FCB Nyasa Big Bullets ndiye akatswiri a Ibongetse Castelo Challenge ya mchaka cha 2025 komanso 2026 apambana chikochi ndi Gilbert Chirwa. Kodi ampatse ntchito Gilbert Chirwa kamba kotenga chikho kapena apite kuma interview mene a Bullets akusakira aphunzitsi ena kumeneko? Debe Fula ndiye mphunzitsi watsopano wa contract ya chaka chimodzi ku bungwe lija la Netball Association of Malawi, akhala akuphunzitsa Malawi Queens. Wayamba ntchito lolemba pamene akhale ndi msankho wa osewera okwana 44 amene akuyembekezeka kulowa mu mpindikiro. Komanso tikhale tikuwunikira kwambiri the Scorchers imene ili ku South Africa ku mpikisano uja wa COSAFA. Love Mfaziri adanena amene amapita kumeneko kuti yayi afuna kutenga chikho chimenechi kuti akamapita ku WAFCON ku Morocco mwezi wa mawa apite atavala dzitho ali ndi mangolomera. Arsenal yatsegula gap ya 5 points patsogolo pa Manchester City mu English Premier League. Ngakhale timu ya City ili ndi masewero amodzi mdzanja lake, isewero loluka limene likubwerali ndi timu ya Leeds United koyenda. Dzina langa ndi Peter Forte, alolalola akanakane wa Times Group. Koma mprogramu ya lero ndili ndi nzanga Dan Maki. Ndikulandire Dan ku programu yoli bwa zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri kuti tilitose mprogramu imeneyi. Zikomo kwambiri. Omvera ndi onse amene mukusatira bwino programu imeneyi ndikupemphera kuti bwanji tikhale limodzi. Tikuyamba masewero ampira wa miyendo mprogramu imeneyi. Nkhani yathu yoyamba ikhale ya masewero ampira wa miyendo kuti season ya 2025-2026 ndi timu yokha ya FCB Nyasa Big Bullets imene yatuluka ndi zikho ziwiri komanso kumaliza pa namba 2 mu TNM Super League. Sozoti yatenga Airtel Top 8, yatenga Castelo Challenge under Gilbert Chirwa ngati mphunzitsi ogwirizira interim coach. Panopo nde kuti yayi ntchito imene amene ogwira agitse yatha. Kodi kupita kutsogoloku Bullets pamene ikuyang'anabe ntchito osewera kuti apeze mphunzitsi makamaka kuyang'ana ntchito yosaka mphunzitsi watsopano wati imeneyi. Agilibert wangu atenga nkuwasiya pa mpando kuti yayi wationetsa kale ntchito zake, kapena Agilibert apange nawo ma interview mmene apangire aphunzitsi ena onse? Tikufunsafunso ili chifukwa Bob Mpinganjira ku Wanderers chaka chatha Meke atayisiya ntchito kung'amba kujomba adansaka kukhala kugwirizira adakatenga chikho cha Castelo mu 2024-2025 season adakatenga chikho cha Castelo. Ampinganjira president wa timu akuti apitilize ndiko chiwabwino. Kodi Bullets achita zimenezo kapena zikhale zosiyana? Dan Maki. Ya ni matimu zosiyana, lima ideology zosiyana. Chifukwa ukaona Wanderers itatenga Castelo president team imene atumpinganjira nena kuti basi Bob akali coach. Koma now the question inazabwera kati amudalira anampasa 1 year contract chifukwa chani? As it is apapa ndi kuti Bob ndi kuti contract yatha. Kati amamudalira ndi kuti anakampasa 2 years or 3 years. So ukukuso I think Bullets Gilbert anabwera ndi Peter Mponda as an assistant coach. Paja ukangosankhidwa head coach ku team umabwera ndi backroom staff. So as it is Gilbert was under Peter Mponda. Katanga mutenge panopo Gilbert ngati head coach ndikuti nayenso abwera ndi backroom staff yake. Koma as it stands apapa ndi kuti Gilbert mmene wapangira nayenso walembera nawo kuti amuganizire pa position imene yawo head coach. Tione kuti Bullets apanga bwanji chifukwa pakali pano akusakasaka. Chabwino, let's get back to the final. Mwina Bullets kupambana 2-1 mpikisano unali otani pa ground kuyang'ana ndi timu ya Goshen City Dedza Dynamos komanso Bullets 2-1. Bullets kandawi kena matsogola 2-0 komano mpaka na mpira kufika pa 2-1 unatha motero ndithu akutenga Bullets 55 million au adilepera kutenga ndalama zochuluka. Yeah, kwambiri I think tinene kuti football is ni drama. Ukapanga mukakani drama china chichozo chimateka. Kubwera kwa Prophet Major 1 ku Goshen City Dedza Dynamos unapeza kuti things have improved
chifukwa kuli motivation ya pamwamba, anthu mapasidwa ma 300,000 500,000 kwacha. Mpira ni ndalama, without ndalama pabe kwa menunga, if you can't invest pabe kwa menunga piti. So ababa uone Goshen City Desert Dynamos, only team imuna kuti ifike finals yamenye ni ma teams za Super League ukaoka. Kuchinya Kreki, kuchinya Karonga, kuchinya Brigos, kuchinya Ekaya as compared to Bullets. Bullets inachinya ma teams ukaoka. Ayina Chirumba, wote amena panyidwa relegated, Tigers relegated, Mzuzu City Hammers relegated, Songwe Border relegated. So utakuona kupita hapa ku finals hii analinda advantage mwina in terms of ma teams amena kumana nao. Koma don't forget uti Bullets ikafika pa stage hii the always ni maka fighters. Amalimbikira kwambiri samalola chintu kunena kuti chapulumuka akafika stage imene. And amakoma ni Deza iwo atachinya zigoli 10 angochita chigoli chimodzi. Chigoli chimodzi anachinyisa ndi Rand Stars Pakamutsu Stadium as compared to Goshen City Desert Dynamos inali yachinya zigoli 7 yachinisa zitatu. So if you look at those statistics, imasoni zabe kunena kuti Bullets in terms of scoring achinya zifute zitani komanso kuti achinyise pakala povuta as compared to Deza mastatistics omweyo amaoni sabe kunena kuti zifute zitani Deza ichinyisa basi. Chabwino mwinano kuona Bullets quality imene ilipo ni mmene masewero adatera temakamba nkhani ya Gilbert should it be automatic kuti Gilbert ampatse ntchito kapena ndi mphunzitsi amene iweyo ukuona be kuti pali ma gray areas ena amene akuyenera kuti mwina Bullets awunikire kwambiri asanapake chiganizo cha nkhani yotenga mphunzitsi? Nangasiwa tengesa chiko amata kukhala ndi advantage komabe anthu samayang'ana kuti chifukwa chonde watengesa chiko amayang'ana chiyambireni interim how is performance ya team imaoneka bwanji management inali convinced kunena kuti anyamata awakumenya mpira when ukutona kuti is convincing even to the supporters ukapeza kunena kuti anthu ambiri ali ma questions. So if they are going to get Gilbert ndekuti assistant wake wamene angamtenge Gilbert iyeyo paeka akhali wamphamvu kwambiri. Chabwino ndiye mwina pamene zafikapa utayiona Goshen City ndikuona Bullets ndi madera utakhala kuti uli ndi mwayi wakufuna kuonjezera osewera pamene ukananena kuti Bullets ikonze malo awa Deza ikonze malo awa ikonze malo awa. Kumaphunzitsa ma teams like Deza anena kuti alibe mayina ama teams like Deza Tigers pamene timaona kuti mphunzitsi uyu at least zero zilimo. Chifukwa if you look at the way Deza was playing or mwamene akhala kumenyera paka kufika finals Deza kumenya mpira wabwino kwambiri. Utakuona kunena kuti Alex Ngwira we akugwira ntchito ndithu akugwira ntchito. No wonder why even na Wanderers amamusakasaka kuti abwerere ku Wanderers. Koma Bullets ifunika ndithu ma departments onse anakupanga beef up kuyambira pa goal of course ineyo Innocent is not all that bad. Chifukwa utione even atabwera olopatsuwa amamudalira iyeyo because goalkeeper agility ina ukalapo akali wantali stage yabwino. There are few mistakes mwina yamena mapanga iyeyo Innocent Nyasulu koma goalkeeping of course abweresa mapira from Silver Strikers tione kuti zikhala bwanji koma kuyambira kumbuyo pakati kusogolo ma department onse mwamene munachoka ma players ajana pita ku Zimbabwe afunika ma beef up nditu ya mphamvu osati ma players amene tinaona anapangidwa beef up pakatipa those players they are not worth playing for Bullets. Chabwino mukuonera ndi program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kunoko ku TTV ndipo lero muli ndine Peter Forte komanso ndi mulendo Dan Maki amene ndi coach komanso ndi munthu amene amalemba ndi kulutsa nkhani za masewero among others. Nde tikale tikupatsirani ndithu momveka bwino mokumba nkhani mosongola bwinobwino pano pakanema wa TTV nkhani zimene zikhale program imeneyi kuchokera ku nkhani ya masewero ampira wa miyendo tikhale ndithu tikupita nkhani inayo tsatira koma tisanamalize Gaston Polo ndi amene wakhala katswiri ndi zigoli ndithu zokwana 7 mu mpikisano umenewu Golden Boot ndeuti ili m'manja mwake. Timu imene ya Goshen City ndikoyamba chiyambire ni timu imeneyi kusewera mu ligi ya TNM kufika mndime yomaliza ya nchikho cha Ibongetse Castel Challenge. Akaso Bullets sikoyamba
kupambana chikho cha Ibonge Castelo Challenge. Yes, Atengapo chikho chimenechi I think mu 2023 ndakhala pakatswiri mu 2023 achikho chimenechi. Komanso Bullets I think since 2016 kufika chaka chino atenga ziko 23 so far. Tikapita ngati ku Wanderers machokapo kuchotsapo zikho ngati za Charity Shield league ndekuti chikho chencha nambala 8 in 5 years. In 5 years. It's compared to Wanderers Charity Shield ziko 7. Yeah. So the most successful club in the country padakali pano tukamba za FCB Nyasa Big Bullets. Ai kuchoka pamenepo tipite ku nkhani ine yachiwiri tisanapite ku nthawi yopumulira pa break, tikupita ku nkhani yathu yotsatira. Nkhani imene iyi ndi ya Scorchers ili ku South Africa kumeneku mphunzitsi ndi Love Mafaziri akusera mu mpikisano wa COSAFA mmene amapita ananena kuti ndigwisa ntchito kwambiri ma local based players, komanso ananena kuti cholinga changa ndikukapambana tasewera kwambiri mpikisano umenewu osatenga tinatengapo mooneka kuti tikufunitsitsa chinthu chititero, komano ulendo uno wa 2026 akuti amapita ku South Africa kokatenga kuti akamapita ku Morocco kumene timu yaikulu ya dziko lino ya Scorchers ikukasewera mpikisano waukulu wa maiko amuno mu Africa mwezi wa mawa, apite ali ndi nthanana ndi ngolomera akuopedwa kuti Southern Africa kwabwera timu iyi ikuchokera kotenga chikho. Tidayamba kugonja ndi South Africa banyana kuti chinya, kenako kupambana ndi Lesotho which is a weaker side. On Tuesday kuli masewero ndi Angola. Lingaliro la Faziri likwaniritsidwe mutani atani kuti likwaniritsidwe kuti atenge COSAFA. Ya kati Love Mafaziri angatenge COSAFA ikale a very very big plus kwa yeyo pamene kupita ku AFCON. Chifukwa ku COSAFA I think 3 sides the 3 nations amene akugwisa ntchito COSAFA is ma preparations kuti akala kupita ku AFCON ena kupita ku FIFA Women's World Cup like South Africa komanso Zambia. So mgulu momwemo muli Love Mafaziri ndi ma Scorchers. Na onse akugwisa ntchito COSAFA as one way yokuti apange kukonzekera AFCON. Chifukwa ukaonesesa 40 some of the key players are Scorchers kulibe ameti madalira. So kwa ineyo kuti anene kuti atenga COSAFA, ine I was thinking kunena kuti aigwiritse ntchito platform iyi kuti atenge aone ma players ena amene angakapange fusini ni ma players amene tikuwadalira amene sanabwere the Chawingas, Rose Kamzere, Chimzima something like that. Kuti akaone kuti akapanga fusini bwanji chifukwa chonena kuti AFCON is a big tournament. It's a very big tournament. Very big tournament. So each position it is kufunika ampamvu mwina pakali awiri achina Sara Mulimbika oni Sakale. So we needed players like those ones kuti apange expose kuti akamapita ku AFCON asakaye ni chilendo. Koma kuti tingatenge COSAFA ine I think it's going to be a tall order. Chifukwa pakali pano Lesotho alianza mazoa tichinya. Of course inachinyidwa ndi is it Angola 3-1? Inachinya 3-1. Ifeta ichinya 8-1. Whipping girls. Angola yachinyidwa ni South Africa 2-0. Ifendi inachinyidwa 2-0 ni South Africa. Ndiye tulikumana ndi Angola imene mphamvu zathu ndi Angola nzofanana lachiwiri. Komanso iwo akuchoka kuchita bwino kusena ndi ife mkosafa momwemo. So it will be a tall order kwa ife kuti mwina mwake tichinya Angola komanso tipange qualifying ngati mwina ma best runners up. So all in all apapa ife tingwafuna mafuna bwino atsikana athu kunena kuti achilimike lachiwiri ndi Angola chifukwa Angola is no pushover. Nani mu 2008 anapita kuti anafika ku finals angakhale sana chitenge chinthu ifeyo tinatenga ku chinthu chi 2023 koma ukaona ma players of influence amene analipo pa nthawi kulibe this time around. So apapa tifua tione achina Vanessa Chikupira kuti atithandiza achina Chikondi Chisomo Banda amene amamenya ku Zambia atithandiza with other players amene apanga fusini from the under 20 imene yachita bwino Yamaki Chombo Sadik achina Sari Mulimbika Letitia Chinyamula tione kuti atinyamula ndi Angola koma game iyi ikhala yovuta futhi. Tikupitilira ndi program imeneyi ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Uyu ndi Dan Maki, ine ndi Peter Forte. Ndikupempheni kuti mukhale pomwepo pamene tibwerenso ndi nkhani ina yotsatira.
nkhani yathu yotsatira ndi nkhani ya masewero a mpira wa manja amene akukhudza timu ya Malawi Queens. Debe Fuller amene anali othandizira mphunzitsi wamkulu wa timu ya New Zealand uku ndi ku Ulaya ndi amene wafika mdziko muno wayamba ntchito lero lolemba m'Malawi muno. Osewera okwana 44 asankhidwa kuti aphunzitsidwe aunikidwe ndi mayi amenewa. Mayiwa pali malipoti amene akumveka poyamba kunena kuti akufunitsitsa kuti Peace Chawinga ndi Mary Wire akhale othandizira awo. Unfortunately amayi awiri wasadalembere ntchito imene yofuna kukhala assistant coach wa Malawi Queens. Sadalembere, alembera ndi munthu mmodzi, munthu wamayi ndi munthu mmodzi wa bambo amene alembera ntchito imeneyi. Poyamba pamene akuyamba ntchito iyeyo akuyambanso ntchito pamene dzina la Joyce Mvula likupezeka pa ndandanda osungwa na 44 okuti aonedwe ndi mphunzitsi ameneyu, koma Joyce adalemba kalata yona kuti ndasiya. Poyankha bungwe la NAMU likunena kuti amuyikapo potsatira langizo limene lachokera kwa mayi amenewa, mayi Fuller Debe, kuti ndikumfuna ameneyo. Kukuyilandira munthu andikati kunamukuku nkhani zitatu zimene ndakamba. Kunamukuku anthu sakumvesa kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani. They've been very inconsistent decisions amene akhala kupanga. Wabwerayo yoyo akuni ndi consultant. Said coach consultant. So ineyo my understanding was nimaganiza kunena kuti chifukwa pakali pano tisanamizane ku netball aziphunzitsi madolo ndomwe alipo awo Peace ndi Mary Wire. I was thinking kunena kuti awakhalapo uyangobwera ngati mwina operekera zina ndi zina zotina kuti mwina mwake upangiriwa so that kukhale transition chifukwa kati amupasa 1 year ishozi unena kuti sakhala. So akachoka apitilize ndi ndani isovya zinatina Peace omweyo ndi Mary Wire. So awawa anamu they must swallow their pride apite kwa china Peace ndi Mary abwere ngati assistant coach chifukwa mphunzitsi ukasankhidwa. First of all, let me cut you short. Mary akugwira ntchito mboma ndi civil servant kunduna wa chitoko cha Nyamata ndi Masewero chikhalidwe ndi one of the senior guys kumeneko akugwira ntchito kumeneko. Sinikubira kuti angati kukwanitsa kukhala ndi double role yotazigwira boma at the same time akhale assistant coach wa Queens choyamba. Peace, from my experience ndikuona ngati kuti ndiodzala ndi mkwiyo kuti nimene inachitikira tournament inayo kulilongwe posted Griffin Saenda Sports Complex mayi sinachita bwino kumaliza apo position yosakhala bwino yeyo janali head coach nthawi imene ija komanso manong'onong'o mbali ndiyoti amanena kuti sanathandize sana chite bwino sanagwire ntchito yabwino mwina anaona kunena kuti ndemu kundibweretseranso munthu so zoti ineyo ndi ndani ndalepera ndine munthu olepera ndibwere ndikuganiza ineyo motero. But your suggestion nena kuti mwina NAMU must swallow their pride. If the coach wants kugwira ntchito ndi Peace apita mpanga approach mayi iwe Malawian timu iyi ndi ya Malawi zokambidwa zimatha kukhalapo koma mphunzitsi afuna kuti amthandiza mutagwira ntchito ndi consultant chabe akuchoka after 1 year mwina kwina mupitilize ndino ndi anthu ena muthandizeni. Ndikuona ngati kuti that would be only the right way to go kuti mwina tipitilire kuyenda chitsogolo. Imene nafotokozera 14 mmene ufotokozeranso apapa munanena za Mary Wire kati akagwira mboma amagwira bwanji ndi Peace Chawinga ku national team izi nzaziko. I think one of the departments ya iyeyo ngati ku Ministry of Sports ni director wa sports woyangana za netball. So kubwera iyeyo kuti atithandize kuzikhala zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa chonena kuti uyu wabwera mzungu uyu mwina they just want to breathe in some new fresh air kina kake kuti mwina mwake zamanong'onong'o chani kuone kusintha mwina pake ka period kina kache because taenda on a very bad spell posa chedwa hapa mwina uyu angobweretsa kina kache kuti kukhale ka stability kina kake mu camp then azipita koma at the end of the day uyu 1 year iyi akamaliza asali ndi timu ni ndani uzapezanso kuti tifuna umweyo achina Peace iwo chifukwa pakali pano tisanamizane Peace ni dolo Mary ndiye madolo ake kati achina Mary amata kupemphedwa ndi mayiko ena akakupita ku Swaziland kupita ka ziko liti kathandizira shows unena kuti she has got that potential kunena kuti she can lead our netball team. Alright, finally timaliza ndi nkhani zokuza masewero ampira wa miyendo kumakunja kwa dziko lino Arsenal mu English Premier League
ili pa number 1. Yagonjesa timu ya Tottenham Hotspur 4-1 maswala la Mulungu, anayamba half past 6 usiku maswala amenewa 4-1. Victor Yokeres ziwiri komanso Ebelechi Eze anayikamo ziwiri. Ndiye ndi nyamara Jakoro Muami wa ku France amene anamwetsera timu ya Tottenham Hotspur kuti khale 1-1 at half time, koma mpira unatina as the game progressed. Now 61 points from 28 games for Arsenal and 27 games amassing 56 points, opening a 5-point gap the Manchester City. Of course City ikhale kusewera kumapita sabata ino ndi team ya Leeds away. League huyona mutani. There's a lot of seesaw happening. League ya kumangande chimozimozi ya kumalawi mmene yakhalira. Anthu takati kunena kuti kati Wanderers sangaitenge league, that they've got themselves to blame. Chimozimozi ku England pakali pano. If Arsenal sitenga league chaka chino asazatenga so league. Chifukwa ma teams ena amene anakuwapasa pressure kala ngati akudwala. To Man City, ife Liverpool, Chelsea yanu, Tottenham ndiye West. Sizikuoneka bwino. So the only chance ya Villa ndimene kuoneka ngati pang'ono ko Villa. Sikulina drawe, iwine, nayenso sikutiri bwino. Ai, koma pakali pano on paper, Arsenal that the favorites kuti anakutenga chinthu cha. In Spain, teams are only separated by a point, with Barcelona leading 61 points, Madrid 60. Atengana tende kwambiri. But there is one more El Clasico in the La Liga yokuti matimu akumane pamene patsakhale kuti wankulu chiboda ndani. Iwe kuona kuti league ya ku Spain itakuyenda motani. League ya ku Spain itakuvutirako chifukwa chona kuti ngati ku Madrid of course anachosa mphunzitsi kuli Arbeloa ongokwirizira. So Barcelona pakali pano ukaona ndi Madrid nayonso kumbali ina kala ngati ma results they've been consistent chifukwa nyalonso I think afuna kuti akamakumana mu El Clasico onse akhala atawina ma games ndiye kuzakhala wafa. So game imene I think it determine kuti atenge league imene ndi ndani, koma El Clasico sunganenere kuti atenga ndani. Tikumaliza ndi Champions League football kuyamba lachiwiri ndi lachitatu aliko masewero amenewo achibwereza second leg ya ndime ya chipulula tsopano kuti achina Real Madrid ndi Benfica ziyenda motani. Nakawina ku Benfica Congo 1-0, achina Juventus ndi Galatasaray paja idaona zokuda Juventus 5-2, achina Atalanta ndi Borussia Dortmund masolo amenewo alipo, achina Atletico Madrid Club Brugge masolo amenewo alipo. So timaliza kuti masolo amenewo alipo lachiwiri kwa masolo lachitatu, koma tikupatsirani bwino lino kunena kuti kodi zikhale motani akasewera pamene patomanga ma qualification ndi kuti kuli maere amene atachitike tsopano masewero am round of 16 ndipo pali likelihood ya ma big guns kukumana. Barcelona ngati PSG zitapeza kuti zaenda akuti they are likely going to meet again. Anaseweranso paja nawina PSG ndi akuyenera akuti pali chiyembekezo takhuza kukumananso achina Real Madrid ndi Man City chiyembekezo chachikulu kutakhuzanso kuti kukumana, koma zambiri tikhale ndithu tikukufotokozerani. Chelsea mwayi waukulu odzakumana ndi Newcastle. So tiona kuti zikhala motani koma zambiri program yathu yotsatira. Ine ndi Peter Fort alola kanakane wa Times Group. Of course, in the program today I was joined by my colleague Dan McKay. Until Friday this week when we'll be back again, God willing. It's keep watching TTV. Bye bye.